بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بحمد الله والصلاه والسلام على رسول الله. وعلى آله وصحبه وما ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعده قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد معاشر المسلمين yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Alhamdulillah di malam hari ini kembali kita bisa duduk untuk bertolabul ilmi di Masjid Jabal Uhud. Salawat dan salam tentunya kita hanya menghaturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pembahasan di malam hari ini kita akan membahas tentang seorang nabi yang dibunuh iblis dan sejarah ini tidak mungkin dilupakan manusia. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, siapa nabi ini? Dan bagaimana pula kemudian iblis bisa membunuhnya? Nabi ini dicatat di dalam Taurat dicatat dalam Injil dan disebutkan di banyak ayat di dalam Al-Qur'anul Karim. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan nabi ini sangat ma'ruf karena putranya ada erat kaitan dengan nabi kita yang mulia alaihi salatu wassalam dialah Nabi Allah Zakaria Ayahanda dari Pada Yahya Ibn Zakaria Alayhi Salatu Wasalam Bagaimana kisahnya? Nabi Allah Zakaria Alayhi Salatu Wasalam Hidup di zaman yang sangat mulia Di tempat yang sangat mulia dan di lingkungan yang sangat mulia. Dia hidup di Baitul Maqdis, tempat yang sangat mulia. Dan di sekitarnya para ruhban, ahli-ahli ibadah. Orang-orang saleh yang mengabdikan hidup mereka untuk kemaslahatan Baitul Maqdis dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia sezaman dengan keluarga yang sangat mulia yang dicantumkan dalam Al-Quranul Karim yang disebut dengan Al-Imrah keluarga Imrah dan putranya adalah manusia yang sangat mulia Yahya Ibn Zakaria alaihi salatu Wasalam Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal kisahnya tersebar dalam Al-Quran di dalam surah Ali Imran Di dalam surah Al-An'am Di dalam surah Maryam Di dalam surah Al-Anbiya Dan surat-surat yang lainnya Ini menunjukkan bahawa Nabi Allah Zakaria Adalah Nabi yang sangat mulia Karena banyak diceritakan dalam Al-Quran Ma'asyur muslimin Yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sebelum kelahiran Al-Masih Isa bin Maryam Zakaria adalah salah satu kibar Rabbani Salah satu seniornya Orang-orang soleh yang tinggal di Baitul Maqdis Dia bersama orang-orang yang mengkhidmatkan kehidupan mereka di Haikal Di Baitul Maqdis dan Imran adalah ayahanda Maryam adalah imam bagi mereka bahkan orang besar mereka sebagaimana juga istrinya Hannah juga adalah wanita yang salihah dan masih ada hubungan saudara dengan Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam Mashur muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Allah Zakaria dengan lama tidak punya anak. Sampai pada waktunya ketika dia melihat Maryam yang merupakan kerabat dengan Zakaria karena putri daripada keluarga Imran yang Allah takdirkan Maryam ini dikafir oleh Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wasallam di mihrab Baitul Maqdis. Tiba-tiba Nabi Allah Zakaria melihat banyak rizki Allah yang Allah turunkan kepada Maryam. Dan ketika ditanya anna laki hadza dari mana ini semuanya? Maka Maryam menjawab huwa min indillah. Ini semua datang dari Allah Subhanahu wa taala. Dari sini Zakaria Kemudian senantiasa tidak lepas dari mihrabnya berdoa kepada Allah tidak bosan-bosannya akhirnya Allah Subhanahu wa taala takdirkan lahirlah putra Yahya ibn Zakaria. al muslimin yang dimuliakan Allah azza wajalla, Yahya sendiri diangkat menjadi nabi sejak kecil. Dan Allah Subhanahu wa taala berikan keberanian kepada Yahya sehingga dia berbicara yang benar walaupun semua orang membencinya. Dia tidak takut siapapun. Itu pula yang menjadikan kekhawatiran Zakaria terhadap putranya. Maaf syarul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Saya tidak hendak menceritakan tentang kisah Zakaria dari awal sampai akhir tentang kisah Yahya ibn Zakaria dari awal sampai akhir tapi saya ingin bercerita titik poin yang kita akan ceritakan di malam hari ini bagaimana iblis bisa membunuhnya bagaimana bisa iblis membunuh Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam dan apakah kisahnya bahawa Nabi sallallahu alaihi satu ketika datang kepada Nabi Zakaria dalam peristiwa Mi'raj jadi Nabi sallallahu alaihi dalam peristiwa Mi'raj itu berjumpa dengan banyak para nabi mulai daripada Adam alaihi salatu wassalam kemudian berjumpa dengan Nabi Yusuf berjumpa dengan Idris berjumpa dengan Isa berjumpa dengan Yahya berjumpa dengan Musa berjumpa dengan Ibrahim dan para nabi yang lainnya termasuk juga Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam lah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj sebagaimana yang dikeluarkan Al-Imam Ishaq ibn Bishir dalam kitabnya Al-Mubtada dari Amr ibn Maimun dari bapaknya dari Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ya Aba Yahya akhbirni an qad lika kaifakan wahai bapak daripada Yahya maksudnya Zakaria Habarkan kepadaku Bagaimana cara kematian Bagaimana Bani Israel bisa membunuhmu Maka Nabi Allah Zakaria mengatakan Ya Muhammad Wahai Muhammad Ukhbiruka Saya akan habarkan kepadamu Anna Yahya kha Kana khairu ahli zamani Wa kana ajmaluhum wa asa Bahuهم وجهًا كما كان atau ك كان كما قال الله عز وجل وسيّدًا وحصورة وكان لا يحتاج إلى النساء. Kata Zakaria, wahai Muhammad, saya punya anak namanya Yahya. Dia adalah orang terbaik di zamannya, orang yang paling mulia, orang yang paling tampan di zamannya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan sayyidan wa hasura. Dia adalah seorang sayyid, seorang pemimpin dan orang yang menjaga kehormatannya dan dia tidak berhajat kepada perempuan. Fawa, fa wa imra'atu maliki bani Israil. Tiba-tiba seorang wanita putri raja dari Bani Israel suka dengan putraku Yahya ini wa kanat dan wanita itu telah wanita pelacur. Kemudian dia pun mendatangi Yahya, menggodanya. Fa aba alaiha tapi Yahya enggan untuk mendekati wanita itu. Akhirnya kemudian wanita itu berniat untuk membunuh putraku Yahya ini. Dari situ kemudian dia menghasut bapaknya seorang raja. Akhirnya kemudian diutusnya para utusan untuk membunuh putraku maka berangkatlah pasukan itu kemudian dia pun membunuh putraku Yahya setelah itu kemudian mereka pun mentarget diriku untuk dibunuh maka aku pun kemudian lari ke sebuah kebun yang di situ ada pohon maka aku kemudian datang ke pohon itu dan pohon itu memanggil-manggil diriku dan mengatakan ya Zakaria ya Zakaria ilayya ilayya kemarilah kemarilah masuklah ke dalam pohon akhirnya kemudian Nabi Allah Zakaria masuk ke dalam pohon itu yang terbelah kemudian tertutup kembali Allah takdirkan iblis ketika itu melihatnya maka kemudian ketika datang pasukan yang mencari Zakaria ke kebun itu maka iblis yang menjelma manusia mengisyaratkan kepada orang-orang yang sedang memburu Zakaria dan mengatakan bahwa Zakaria berada di pohon itu akhirnya kemudian mereka meminta bukti maka iblis mem membuktikan dengan ridaknya kain yang ada di belahan pohon itu yang muncul ke keluar akhirnya kemudian mereka pun membawa gergaji Kemudian menggergaji pohon itu Dan Zakaria pun terbelah menjadi dua Maka Nabi SAW bertanya Apakah engkau merasakan sakit ketika gergaji membelah badan wahai Zakaria? Maka Zakaria mengatakan lah Tidak Yang merasakan sakit itu adalah pohon Karena Allah subhanahu wa ta'ala Telah menjadikan ruhku dicabut sebelum gergaji itu sampai di badanku dari sini menunjukkan bahawa sebab kematian Zakaria yang mengisyaratkan siapa? Iblis. Tapi sekali lagi bahawa riwayat ini disebutkan oleh Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala dalam kitab Al-Bidayah wa Nihaya Hada siyakun gharibun jiddah wa hadithun ajibun wa raf'uhu munkarun wa ma yungkiru ala kulli halin ولم يرى في شيء من أحاديث الإسراء ذكر زكريا عليه الصلاة والسلام إلا في هذا الحديث وإنما المحفوظ في بعض ألفاظ الصحيح في حديث الإسراء فمررت بابني خالتي يحيى وعيسى وهما ابن الخالة <applause> ابن كثير من رواية إني hadis ini إني سنت sangat heran. Kemudian kalau sampai dimarfukan kepada Rasul maka ini mungkar karena menyelisih hadis-hadis yang sahih. Karena dalam hadis-hadis Isra dan Mi'raj yang sahih tidak disebutkan Zakaria. Tapi hanya disebutkan dalam hadis-hadis yang sahih itu Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat kepada Yahya dan juga Isa dan keduanya adalah Ibn al Khalaf. Masyurul Ma muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla artinya bahawa hadis ini masih diperbincangkan tentang kesahihannya. Apalagi hadis ini mengatakan mungkar dan menyelisih hadis-hadis yang sahih. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa akan tetapi tersebar di beberapa kisah Israiliyat tentang kematian Zakaria. Bagaimana Zakaria bisa dibunuh? Ada tiga riwayat yang masyhur yang disebutkan dalam dalam kisah Israiliyat yang pertama ketika Zakaria mendengar terbunuhnya putranya Yahya alaihi salatu wassalam yang kemudian kepalanya dipenggal kemudian kepala Yahya ini diletakkan di sebuah bejana yang terbuat dari emas dan dibawa kepada seorang raja yang zalim suruhan seorang wanita pelacur Maka ketika mendengar hal itu Marahlah kaumnya Zakaria ini Bagaimanapun Yahya seorang Nabi Bagaimana mungkin bisa dipenggal lehernya Kemudian kepalanya dibawa untuk menjadi mahar seorang raja Lah ketika kaumnya ini hendak kemudian membunuh sang raja zalim itu Maka raja ini mendahului kaumnya Zakaria Justru menyuruh pasukan untuk membunuh Zakaria. Maka Zakaria pun kemudian alaihi salatu wassalam lari ke dalam hutan kemudian sampailah di sebuah pohon. Ini satu riwayat. Riwayat yang kedua ketika Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wassalam mendengar bahwa Yahya ibn Zakaria ini terbunuh salah zalim di tangan Bani Israel. Kemudian Akhirnya Nabi Zakaria pun menjadi target orang kedua Setelah terbunuhnya Yahya Maka dia menjadi target orang kedua Yang dicari-cari oleh Raja Bani Israel ini Akhirnya Nabi Zakaria pun lari ke dalam hutan Kemudian berjumpa dengan sebuah pohon besar Ini riwayat yang kedua Riwayat yang ketiga Bahawa tidak ada kaitan antara Zakaria dengan terbunuhnya Yahya akan tetapi riwayat ini ketika Maryam binti Imran hamil dan melahirkan Isa bin Maryam dan ketika itu orang yang mengkafil Maryam itu adalah Zakaria di mihrabnya mulailah orang-orang kemudian menuduh akan dua manusia yang sangat mulia jangan-jangan kedua orang ini yang telah melakukan perzinahan dengan Maryam jadi orang-orang Yahudi menuduh dua orang ini telah melakukan perzinah dengan Maryam. Yang pertama menuduh Yusuf An-Najjar. Yusuf An-Najjar adalah seorang abid ahli ibadah yang berada di dalam Masjid Baitul Maqdis. Kemudian yang kedua mereka menuduh Zakaria yang telah berzina dengan Maryam sehingga melahirkan Isa bin Maryam. Lah sebab itulah akhirnya kemudian Zakaria pun menjadi target pembunuhan orang-orang Yahudi. Dan ini sebelum terjadi penyerangan Bukhtun Nasr menghancurkan orang-orang Yahudi yang ada di Palestine. Akhirnya kemudian Zakaria pun ketika mendengar bahawa dia menjadi target sang raja, maka dia pun kabur, dia pun lari masuk ke dalam hutan, kemudian sampailah di sebuah pohon. Maka walaupun di sini kisahnya satu dengan yang lain berbeda, tapi ada kemiripan. Nabi Zakaria lari ke dalam hutan, kemudian sampai di sebuah pohon. Bagaimana kisah pohon ini? Maashurul Muslimin yang dibuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi saya, saya menjelaskan tentang hadis tentang Isra dan Mi'raj. Walaupun hadis ini saya katakan fihi nazar, karena kita katakan hadis ini mungkar menyelisih hadis-hadis yang sahih. Tetapi dalam kisah-kisah Israelia, Israelia juga disebutkan Bahawa ketika Zakaria ini sampai di pohon itu Maka pohon itu Salah satu mu'jizat Zakaria tiba-tiba memanggil-manggil Ilayya ilayya ya Zakaria Kemarilah, kemarilah Wahai Zakaria Udkhul fiyah Masuklah ke dalam diriku Maka kemudian tiba-tiba Kemudian pohon itu terbelah menjadi dua Kemudian Zakaria pun masuk ke dalamnya Kemudian pohon itu merapat kembali lah Allah takdirkan iblis ada di mana-mana. Ketika Zakaria masuk ke dalam pohon itu, iblis melihatnya. Kemudian iblis pun menarik sebagian bajunya sehingga akhirnya keluar dari pohon itu. Ketika para tentara yang mengejar negar Zakaria sampai di hutan itu, kemudian mereka mencari ke sana, ke mari, ke selatan, ke utara, ke barat, ke timur, tidak mendapatkan Zakaria. Tiba-tiba iblis yang melihat Zakaria itu tiba-tiba menjelma manusia. Kemudian mengatakan, kalau kalian mencari seseorang yang namanya Zakaria, maka dia berada di pohon itu. Akhirnya kemudian ditunjukkanlah oleh Iblis laknatullah kepada pohon itu. Kemudian sebagai buktinya Iblis menunjukkan ada rida, ada kain yang keluar dari pohon itu. Kemudian Iblis mengatakan, kalau kalian tidak percaya ini ada pakaiannya yang muncul keluar pohon. Kemudian ketika mereka hendak membakar pohon itu, maka iblis memberikan saran agar jangan dibakar, tapi gergajilah pohon itu. Akhirnya kemudian mereka pun mengambil gergaji dan menggergaji pohon itu. Akhirnya Zakaria terbelah menjadi dua dan Allah Subhanahu wa taala takdirkan Zakaria tidak merasakan apapun yang merasakan sakit hanya pohon karena ruhnya Zakaria dicabut sebelum gergaji itu sampai nempel di badannya. Tapi ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah azza wajalla, sekali lagi ini kisah-kisah israiliyat. Kisah-kisah yang tidak ada sanadnya dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita melihat Al-Qur'an tidak menjelaskan kematian Zakaria ataupun kematian Yahya. Kemudian juga dalam hadis-hadis yang sahih tidak dijelaskan bagaimana kematiannya jadi kisah-kisah ini muncul sebagiannya dari hadis-hadis yang tidak jelas dan sebagiannya dari kisah-kisah Israiliyat yang terdapat dalam Injil ataupun Taurat. Wallahu alam. Yang jelas bahawa secara umum Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kekejaman orang-orang Yahudi dalam Al-Qur'anul Karim bagaimana mereka suka membunuh para nabi. Yaqtulunal anbiya bi ghairi al Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtulunal anbiya bi ghairil haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun Orang-orang Yahudi adalah orang-orang yang kufur dengan ayat-ayat Allah mereka membunuh para nabi dengan tanpa ada hak yang benar dhalika bima asaw karena itulah apa yang dengan apa-apa yang telah mereka melakukan kemaksiatan dan mereka orang-orang yang melampaui batas karena berani membunuh para nabi sehingga Allah mengatakan fariqan wa fariqan taqtulun sebagian kelompok mendustakan para nabi dan sebagian kelompok membunuh para nabi adapun bagaimana cara membunuhnya atau cara dibunuhnya Zakaria dan Yahya dalam Al-Qur'an dan hadis yang saya tidak disebutkan bagaimana caranya bagaimana bentuknya tapi datang dalam kisah-kisah Israiliyat saja wallahu alam biswab mudah-mudahan menjadi sebuah pengetahuan سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله تعالى اعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته